ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apaset ti seryeta ita alawas ana pauluan. Patag ti anak. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nakitak idakit kita ang nakadya kay abaro abak na nga, Joyce. Asino abak nang alakay? Diya ka dinalaan? Uray na laad tabak nang ko naman. Ngam saan na may panlakal akakuyog amag na iti parke? Wano anyaman na pagpasyaran? Nga uray ado ti kwartana. Saan kang agrigat no dayjay ti pakiasawaam? Sa bagay, numapan iti opisina na. Mabalin ko lata ti rumuar nga agpasyal. Kat mabalin tayo lata ti agsisinarak dito eh. Mabalin lata ti happy. No arman nakmat dayjay abak nang. Patulak tapno aglagak mat akas doon niya. Kailangan ti aramidan tayo. Komporme kada tayo ti kayat na. Saan kayo nga agpadlaw nga aggagayem tayo? Tapno saan ang makadlaw dayjay alakay? Nasa umat jagayem mo nga agpabunyag gayam. Si katikang runaan a bisita na inton madanon day tangal daw. Uwan, mama. Siyak ti may sa aninong. Apay numang kita kamot iti asawa? Tapno maadaan kamotan iti anak, iho. Umapal kayo kadi ang maaddaan mat iti apo ko, mama? Kasano, asinod to ti mangtawid kadagiti kinabaknang mo. Nagpabaknang ka iti mano atawan, gamawan mangtawid. Adun ti inaram ko. Ngam di dakmat kayat. Sa anak mat ngamin anataer. Uray saan ka nataer, tabaknang kamot. Mansun pa'y ti balay mo. Ala, bayan nyo. Padasak ti mangkita iti agbalin nga ina ti anak konto. Rumbang laang iho, lumakay kan. Hello, nakaawag ka ma, Jerome. Ada ka di manin papanan ti tropa? Nakitak jilugan ti bakna abaro ang nakaparking iti asidag ti restaurant. Iremedium ti mapan iti ayan na. Mapan kamot iti restaurant. O sige, ibagam no sa dino a restaurant, tamapanak. Sige, ngam agawaam tapno iti asidag na ti pagtugawam. Agpapansin ka. Madamag ko man. Apay nga aramidam daytoy? Siyempre nubak ng kanton. Siyempre, di nakamtumatan malipatan ka ni Erma. Si kanton ti manager, inton mapantayo ag happy. Sa bagay, addan pagtaudan ti pagbisyo tayo. Iso nga ron nga agaliptakan. Sayang ti gundaway no mapalabas mo. Di kwarta na lang ti kayat ko kenkwana. Diyak kayat ti kinatao na tanalaan. Hay, mabalin ka di ti makilamisahan kan ka? Sana ka di ang makadisturbo. Sige laing, miss. Awan pa'y matikaduak dito eh. Sit down. Agyaman nak. Ada ka di or-oraya makadate mo? Awan ka date ko, tawan pa'y boyfriend ko. Ada ka di or-orayam akadate mo? Ha? Awan. Ewan gayam. Mabalin ka di ama-amuan ti madaydayaw anagan mo. Mabalin na tamat. Oray, tadi mo matmaala tinagan ko, numamuam. Italaang ang makisarita kiti naragsak akasarsarita. Diyak namin kaya ti agladingit. Bumakat ka no adagos ti kasjay. Kita mampay ang naragsak ka, bro. Dan samot mang parparagsakan ka. Italaang anak amok ti babae ang naragsak akasarsarita, bro. Agawa am ngarun-ngarman, bro. Balasang kadipay. Amangan mat no adan asawa na. Ha? Wan ngagpayso. Diyak na damag no balasang pay. Angam, idi inawagak iti miss. Awan mo ti reaksyon na, bro.
Barang madaan kamutan iti kasimpunghalan, bro. Sapay ko ma, bro. Nakakitaam ka di iti nasawa babae. Iti restaurant iti asidag, bro. Kanayon kano ama panijay. Tinasayaat. Kanayon nagtumat ti mapanijay. Oh, kumusta ti banban ni Itan tayo abak nang? Ibagamon ano anya ti resulta ta magagaran kami. Oh, anya Joyce. Anya ngay. Anya ti madamag ko nani. Ibagamon ta magagaran kamin. Ngarot Dandani kon maban ni Itan, kunayon sa. Ha? Ngam na makapanak iti mansyon da. Ha? Kuidaw day chay alalaki. Agdan pagkalyak, iti balito. Agawa ang ngarod nga artistaan tapno mairanod tayo iti kinabak nang na. Oray saan mo nga ibaga? Talaga day dati aramida ka. Aglaylo akan ko na. Tapno maapanak. Kat, sa dinon tong harot ti pagkitaan nyo manan. Anya pa'y ngay, no saan nga iti restaurant? Wow! Iso ka di ti mang baybayad iti kaninyo. Siyempre. Alangan mo't asyak. No makilamisa anak kan ko na. No anya ti order na, isumatan ti order ko. Oh, agpada kayo ngarod iti taste no kasta. Adamay sa apotaheng order na. Tinulad ko mat. Di ramanak, way, naggasang ba't gayam. Ha? Kinan mo ka di kat saan mo matakaya pinagasang. Kapilitan, tapno sa anak ama booking. Asaan ko nga amuray jay amakan. Adaak dito'y pare ki anabanog kan mabisi. Agsapsapulak iti trabaho. Ngam awan mat bakante. Nagrigat mat ikastuyan. Apay anasapa kayo nga minanang panaw kanya. Tang nang. Sa deno man ti ayan niyo ita. Salwa dandak ko ma. Saan ko na may tuloy ti panagadal ko? Manipod, agpada kayo ana aksidente. Kasano akpay ita? Dagiti laeng na ilista di ta tigatangam. Alaam amin a resibo tigatangam, ha? Darasam. Uwan ma'am, ngam awan mo ti resibo tinatnateng. Ha? Apay ko mga awan? Di dumawat ka. Paisurat mo iti papel no iso. Imbag ano mang tedda, ma'am. No di da kaya timangtad saan kan agumatang kadakwada. Iti sabali ti paggatangam. Ay, nagkunang kakit din. Saan damot ngamin amang mangted iti resibo ijay natengan, ma'am. Ipapilit na. O saram day ta utak mo. Di mo ka dinangag timbagag itay. Ay, makapasurong. Mangbiro kakman iti mayat amang ted iti resibo. Taiso ti pagkatangak. Ipapilit mo't dayjay abakit amang alaak iti resibo. Na, ay, apa yan? Awan mo't tay wallet nga ayan ti kwarta pagkatang ko. Ay, At iti wallet mo, nana. Nakitak ka natin nagmo itay dya asidag. ay naagyaman ako ay balasan ko. Nay, madlaw ko an aliday ka. Apay, Mabisinak, nana. Diyak pa'y nangnangan. ay kaasi kamot. Ay ada kwartak ditoy. Ikan ka iti igatang mo iti kanong balasan ko. Agyaman ak, nana. Agbirbiro kak iti trabaho ngam awan mat masarakak. May saak akatulong. Nagswildo ak. Itad ko tinadumakan ka. Saan abale? Tapakpakanin nak ti amo. Agyaman ak unay, nana. Pasensya kayo no awatag ti itadyo. Awan ngamin pulos pangalaak. Agyaman akmatkan ka Tain sublim ti kwarta ti amok balasang ko. Dakdakkel ko matipukaw ko. No ipabayad ti amok tinapukaw. Kaya't ko nga isangpot mo ti ibagbagam a babae dito'y mansyon. Takilatisak man no bagay kayo matlaang iho. Padasok nga awisin, mama. Kita kami manan iti restaurant itangal daw.
Saan ka di matlaang apok-pok day ta babae? Ni mamamat. Apay ko maapokpok. Awan tanabiit kayo pala ang anagamam mo. Saan napokpok, mama? Ipasigurado kada kayo anasayaat. Kan may sa nakaragrag sa akasarsarita. Ay, iho. Ado ita ti babae ama nagpamaram. Anya ti makunayo. Imbaga nila at ama para kano iti mansyon na. Wan ko namon at amayat kan. Ure agden na kayo pailaan. Tapno mairanod kami iti kinabaknang na. Ay este, kinabaknang niyo. Ay na, naggasat ka no makastrek ka iti mansyon ti baknang. May sakan adon niya. Sumuratak nga rod kan kwa na inton biga. Ay, wanang. Nasyakla ko matiinawis na. Mayatak adagos. Ay na, jakpay dimapaw iti mansyon. Ngam alwadam, taamangan no inton nakastrek ka, kat di mon ammo no sa dino ti rumwaram. Anya ti kayat mo asawan. Dakkel ti mansyon. Amangan no sa bali aruangan ti umunogam no kwa. Di mon amo ti rumwaram. Hoy, saan mo siguro? Nalabas kayo mat. Makitam ka di ti babae akas lamabisin launay amang mangan iti tinapay iti semento at tugaw. Aday tsura na, ngam madlaw ti kinapanglaw na. Madlaw adaan ang dagiti kawas na, numan pa'y nadalos. Nakitak maninday ta a babae iti may sa awaiting shed. Kaslaawan samot balay na. Amang ano may sa dayta kadagiti awagan da nga street girl diti syudad tayo. Saan ka di nga ado ti kakasta? Isuda tinalaing nga agsipdot. Nalabit akas ta. May sa siguro nga street girl nga paiso. Wano saan? Squatter. Hoy, sayang ti kinapintas ta, no kasta ti kinatao na. Ay, imbaglakit din ta sa anak akas ta. Malas day ta at tao. Napartak ka matgayam, bro. Napasumbat mo ti babae asabsabungam. Wen bro, imbaga nga rod ni mama nga awisag ka no balay. Kaya't na makita. Kalay sa kadiadagusan, bro. Pagsasaritaan minto dayta bro, saan ko pa nga iniawis ti kalay sa ami? Sa bagay, nabiit kayo pa'y mat. May mayat no agkalay sa kayon. Tapno maadaan kamot iti junior. Dayta mo ti tartari gagayan mi ni mama bro. Ti maadaan iti maladaga mo ti mansyon. Saan ang mailadawan ti ragsak ti may sa apagtaangan no adda maladaga, bro? Makaikat iti stress, kan bannog no makitam ti maladaga. Magagaranak pa yan ang maadaan mo't iti anak, bro. Anak, ti ragsak ti may sa pamilya, bro. No awan ti anak, naliday ti may sa pamilya. Adaman damagak, sir. Kasano no saan akayat ni madam ti sangput mo a babae? Ha? Di na matakayat. Siyak mo ti mga sawa, no bilang? Saan ka deng imbaga na akilatisan na pa'y nga umuna, sir? Oh, kasano nga tangag pa iso? Kasano no di na kayat ti kayan ayat ko? Isong arod adinamag ka, sir. Amok nga main ti kababalin ni madam. Oh, basta isangpot ko ni Joyce. Makaammo ditan no anya ti sumaro no ama pasamak. Wan matkit di sir. Ngam ti dakes na, no di na kurso na dati kaayan ayat mo. Ay dakes. Oh, pasensyan ni mama no di na kurso nada. Siyak ti makidan na. Saan nga iso? Love, masapa ka rumor iti opisina. Tamapanta iya mansyon mi. Mano ka di ato tao ti kabalay mo iti mansyon nyo? Nilaang mama, kanti katulong mi. Saan ka di nga istrikto ni mamam? Medyo advice stricto na. Iso abagayam laan. Amang ano saan kami nga katunusan? Kidawak adi mo lat ako man ikan kano. No adaman maibagahan na adi mo kayat.
Ikagumaag, love. Saan ko kung mga aramidan da ito? No saan ka nga ay ayatan? Oh, agyaman ako unay kan kalab. Sapay ko ma. Tamanayon anaragsak tadwa. Mangnamnama ka, love. Nasingbutat, iso nga awan pagdanagam kanya. Maban kami kanudya mansion, inton malam. Ay na, nagkasat kan gayam. Mapadasam ti agyan iti mansyon. No nakasango ni Oliver, kampay iti, nasaya atak iti inana. Ngam na awan to ni Oliver. Pagsasawak. Nasingpet to nga tatiina ni Oliver. Nalaing ka no asumao. Ngam, saan ngagbalin kanya? No si kanto ti asawa na, si kanto ti Reyna. Saan mo nga ipalubos at ti inana ti Reyna? Talaga? Anya ko mati maaramidan ti may salaang abakat? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta iti alawas ang napauluan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Di masakbayan. Ti napalabas, naliday ni Doris tanabayag ng agsapsapol iti trabaho na, ngam awan masarakan na. Marigrigat da ito'y, ngam nasingpat. Kabayatan na, nat nagtirik na ni Oliver kan ni Joyce, ngam di na ammo, ti panggap ti babae, kan kuana. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta ita alawas ang napauluan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nalaing ka no asumao ti ina ni Oliver. Ngam saan ngagbalin kanya? No si kanton ti asawa na, si kanto ti Reyna. Saan mo nga ipalubos at ti bakit ti Reyna? Talaga? Anya ko mati maaramidan ti may salaang abakat? Basta di nakamliplipatan. Tay tulagan tayo, ha? Si kati manager iti amin apapanan tayo apaglinglingayan. Para bayad iti magastos tayo. Ariglalo dayta. Sana bale, inaldaw mo't arumwar ang mapanagtrabaho. Lalaingam ti agpamarang itay agayam. Dakkel aswerte tinasarakan tayo apagbagasan. Piman mat ni Oliver. Di na mo ti mapaspasamak iti aglawlaw na. Nalaing a negosyante. Ngam, nalalaing tayo. Mairanod tayo iti kinabak ng nanukas kasano. Ni Joyce, mama. Kaayan-ayat ko. Si kagayam ti bagbaga ti anak ko. Anya ti trabaho dagiti dadakkel mo? Adabasit a grocery nga iman maniharda, ma'am. Basit a grocery? Dayta kadilaang ti pagsapulan da? Owan, ma'am. Mama. Agyan pa'y dito ni Joyce. Agyan ditoy? Sige. Paliiwag man daytoy a babae. Sige. Tayo na pa isuro ti kwarto na, mama. Joyce? Intan iti kwartom. Mama, excuse pa ya. Ala, intan Joyce. Okay. Garanggan dyan ti panagkitak iti dayta babae. Awan pa nagtalag ko. Apay, anya ti aramiden dagiti dwa iti silid. Apay nagbayag da itchay. Tsaka mo ma'am. Ay, ingka kita ano anya ti aramiden da. Mabainak, ma'am. Da kayon at imapan mang tuktok. Damaganyaw no anya ter aramiden da. Na, just ke ka babaunan. Ibabaon ka, ngam sakit din ti ibaon mo. Kaya yumo ngamin amaamuan, ma'am. Iso akas day timbaga. Di ka nagrason. Ay, just kikit iti kastoy. Garanggan diyang at talaga.
Sino ti garangganjang, ma'am? Siya ka de. Ay, diya kamukan ka. Di nakasasao. Panawan nakman ditoy. Kasanungay, ma'am, to'y ilutlutaw. Da kayo ka di ti mangilutaw. Ay, sinalbagkit di. Panawan ka man laangan. Papanawon na kataglutluto ah. Kasanungay to'y ilutlutaw. Sabay ko ma, tamay ka na iti ado nga anak, love. Anak? Ay, Jack pa'y nakasagana nga agsikog. Ha? Apay nga rada nagmayat ka? Saan aga po takasta? Kat kayat konti agsikog. Oy, agkalaysatan to. Saan ka di nga anak ti kapatgan iti agasawa? Wen, ngam saan pa'y nga itang kaputa sa anak kasagana? Okay. Ang masapol ang maadaan ta iti anak. Saan pa'y nga ita kunakmatkan ka? Madanon to dayta. Balitok a kwentas ni Oliver. Ay, sigurado ang nangina no ilako daytoy. Ala, ta ilakok to. Di na madlaw adagos. Taado mo ti alahas na diti drawer na. Ibulsak. Kat inayadak ti rumwarag dito'y kwarto ni Oliver. Apay ajak makita ti garangganjang. Napanan na ka di. Sino agarangganjang, ma'am? Sino pa'y ngay? Ni Joyce Nakitak mo't arimwar itay, ma'am. Dinamag mo kumano papanan na. Na, kunak ano nagpakada-kada kayo, ma'am? Ay, talaga bastos na dya garangganjang. Kasla aso a pumanawlatan. Imbag pa'y dya aso, tagtaol. Tumalangkyaw itay nakitak dito'y salas, ma'am. Dinaam mo ngagdaldalusak iti igid. Panagkita kat saan anasaya at tigalad dayjay agarangganjang. Inawagan na kami mo at gayon. Ada ka din nadawat mo ak kwarta kanilab mo. Oy, saan ko alam dayjay? Ngam, adan anak akwentas na. Inlakok iti pawn shop. Iso nga ado ita ti kwartak. Wow! Ada kumamit masarakak akas takabak ng alalaki. Uray na laan. Mangbiro ka ngamin tapna damot pag kwartaam. Tulungan dak, ma'am. Tapno makabiro ka. No at dalakit di makita. Aramidam mo ti inaramid ni Joyce. Wala, tapno tuloy lata ti panagsisinarak tayo nga happy-happy. Alang nga Rodan, agorder kayon, iti pagsasangwan tayo. Areglado. Siya kun ti agorder. Total, si kamot ti agbayan. No problem. Ado di tati kwarta, aditay pa inaigaman. Sumagmamanupay laang alawas ni Joyce dito'y mansyon. Ngam ado dagiti galad na saan ko akayat iho. Ha? Apay ka di, mama? No pumanaw ka, pumanaw mo't. Intun dandani ka sumangpet mo't tan. Kan, di mo ka di madlaw, anak ka inom no daduma? Ha? Kunak man no dito'y mansyon nga umininom. Ado mo ti arak dito ya? Anyo dito'y mansyon? Ay, panagkitak dita babae kat saan ama ikarikan ka. Kanayon arumwar. Awan pa'y amo na nga aramidan no saan ati kanayon laktan arumrumwar. Kasta ka di. Apay adi mo damagan ni Esther. Oh, tinasaya at kasaritak, mama. Sa dino ka dito yan? Saan pa'y asimbang pet? Nasapa ka ngamin ita. Madamdama at danday jay. Tatiam muna kat awan ka pa'y. Nagapuam. Apay nga itakalaan. Apay, damagam. Damdamaga ka diti naggapuam, no pumanaw ka? Ha? Bastos ka garangganjang. Nalipatam samutan nga anak ko ni Oliver. Amok nga anak mo ni Oliver alaad. Ha? Agyaman kiti ada kinayat ko nga oray laad. Anya? Kastakit din ti ibagam iti anak ko? Ha? Saan ka maikarikan kwa na?
Sino kuman ti maikari? Ha? Di pa danaalaan? Ha? Napintasak amay dilig iti anak mo, si Kaabakat. Pumanaw ka, si Kabastos! Pumanawak. No nilaad nga Oliver, timang papanaw kanyak. Bro, apay ka di analiday ka ita? Oy, idi sumangpet a kaya balay di kalman. Awan pa ni Joyce. Idi sumangpet na Bartek. Kanayon gayam arumwar no awanak. Amangan mat no adda pa ka kumikuman na, bro. Di mo ka di dinamag. Oy, amon bro. Adda kiti asidag tigate. Ngam nalingid tayan ko. Gapo ka dagiti masetas. Nangag ko ti imbaga na kini mama. Anya timbaga na, bro. Nainsulto akit imbaga na bro. Nangag ko ti kinabastos ng agsungsungbat kini mama. Anya? Di na rinespeto ni Tita Carmen? Dahil tati nakadismayak bro. Dahil pa iti may sa bro. Di na kanukayat ti agsikog. Anya? Saan anasaya at agalad ti babae ti kasta, bro? Apay adi na kayat, amaadaan kayo iti anak. Napintas day ka babae. Ngamlangan na tinapanglaw. Tinasayaat ka sa ok. Miss? Sige, bumalasiw kan. Thank you, sir. Pasensya no, nadisturbo ka. Sige lang, miss. Ala, agbalasyo kan. Agyaman lakmanan, sir. Saan ako na bumalasiw? Adapay gayang papanak. Sige. Pimanawan. Apayakas lang nakitkitak daya babae. Diyak lang malagip no sa dino. Ne, timalyaw sa imisam. Kasla na kasingsingpat. Manang Esther, imo nagkakaditi si Dad ko? Kanayo nakmat nga umununag no agdalusak, sir. Nabayagan ta. Ewan gaya man niya. Adaman lang damagag. Awan ka diti sa bali nga imo nagiti si Dad ko. At dajay nakitak nga imunag ni Joyce dita, sir. Iti rimwar, tumalang kiyaw. Kasta ka di? Sige. Rumwarak man. Kasangsangpot yaw, rumwar kayo manan, sir. Mapanak lang iti gayem kong akin kukuha iti pawn shop. At dainak damagan. Punsya. Gumatang kayo manan iti alahas yaw. Nagadumot ti alahas yaw. Ne, apayan, bro. Saan mo't mailadawan tarupam? Ada mapukpukaw nga alahas ko. Napanak iti gayem tang akin kukuha iti pawn shop. Nasara ka kay iti alahas. Anya? Apay nga dayjay. Kinita mi ti CCTV. Kat napan ijay ni Joyce. Isu tinangila ko iti alahas. Delikado ka nga ron no kasta, bro. Papanawa mon, sakbay ang makaaramid pa iti dakdakas. Ipatpatag ko ni Joyce. Ngam apay akas to'y matgayam. Saan anapod no kanyak? Masiguradok akwartam laang ti kayat nakan ka, bro. Makasarak kan to, itinasaysayaat ngam iso. Nasaya at tadakan. Palabsak ti panang takaw mo iti alahas ko. Kanti panang basbastos mo kini mama. Ngam dayto ti ladingitak nga ibaga. Pumanaw kan dito'y mansyon. Anya? Ay, awan inalalak nga alahas. Kan saan ko abinastos ti ina? Nangag
Ako ti imbagbagam kin ni mama. Napanak mo't itigayam ko. Ti akin kuko ay ti pawn shop. Adda CCTV jay. Nakita na ka. Inlakom ti alahas ko. Kunakon kat agarang ganjang ka, babae. Oh, Kumanaw ka no di mo kaya't abang payabak iti pulis. Saksi ti akin kuko iti pawn shop ti inaramid mo. Mabalin ka pa'y balod. Oh, di pumanaw! Agawam! Agtatakaw! itaakla ang anang isang pati ti babae. Ngam saan anapod no. Sayang ti arapaap tama at daan iti maladagan ito'y mansyon, iho. Hanggang ado pa'y ti babae dita. Makasara kakto nga ta itinapod no, mama. Saan nga ta akwartaklaan ti kayat da? No, makaanak lakit di bayam. Papanawam to na. No papanawag, kat alaan na ti ubing. Kasano akton? Nalakalaang nga iremedyo da ita, iho. Iyaramidam iti kaso, tapno di na maala ti ubin. Sayang ti impay ko apanagayat kini Joyce. Naimbaglaangan, ta saan kami pa'y nagkalaysa. Oh, tano saan? Ang mga no inibusnan ti karga ti mansyon. Ado dita ti babae ko nakmanan, iho. Nulakat agbirok ka. Iba may samtumat ngamin ti negosyo. Anya tinapasamak. Apay-apay manong kay J. Mansion, friend. Sayang. Naamuan ti laad. At tinakaw ko ti alahas na. Salbag dagi chay nga agina. Anya? Adamat gayam otak dahil sinalbag alakay abaro. Ang kastoy ti isingasin ko. Uray ta napintas mo't na Erma. Di isumatan ti agpapansin. Anya? Siyakmat. Kaya't nakngata. Bak ng kiloko. Kaya't ko, nalakit ta kaya't na. Padasam mo ti agpapansin. Mansyon ti balay na ko naman. Noyawid na kiji balay ta. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te seryeta yu ita alawas ana pauluan. Ganggan laet, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sige, ibaba tayon dagiti kawayan. Tapno maaramid tayon ti kalapaw tayo iti igid ti baybay. Mayat ka agpaiso dito'y apangyaramidan iti kalapaw tayo. Tapno asidag tayo iti pagkalapan iti baybay. May mayat mat lang no adda balay tayo iti pantay. Tano adda bagyo. Adda pagkamangan tayo no nadawal ti baybay. Ay, huwan barok. Kasapulan tayo ti pagkamangan tayo abalay iti bantay. Rogyan tayo nga rodan ti agkali iti abot. Pangikabilan tayo iti kawayan na puste. Para iti kalapaw tayo. Madamdama, umay kanumot dagiti kaaruba tayo iti bantay. Agaramid damat kano iti kalabaw da dito'y igid ti baybay. Nasapa ka mat, Roman? Di magasakta umay kay tulungan ang mga wit kadag iti libroyo ang mapanid di pagadalan, ma'am. Nasingpet ka talaga. Kanayon ka adumagas ang mga wit itibag ko ang mapanidya pagadanan. Malabsak mat ngamin to'y balayo, ma'am. Anya day taawit mo ang nakaplastik? Jay gayang basit ang nakalapak. Kabayatan ang nakalugan na kiti balsa nga umay dito'y, ma'am. Ited ko gayam ka na kayo. Anya? Itad mo kanyak tinakalapam alamas. Uwan, ma'am. Alangan mo't nga itugot ko iti pagadalan. Malaeston, Di sayang. Agyamanak nga rod, Roman. Pumuyog ni siya, kalag iti tauhan. Mapan kami, iti imbagada na napintas na ramidan na resort. Sa dino, napintas matla ka di a lugar nga aramidan a resort? Anda, nakakita na iti tripulante na imbaw ni siya. Sinawar na, ti Isla Dayak.
Ijay ko malugar, dagiti awan amuna. Tapno awan mangibarit iti aramiden tayo. Anda kayam na siya na nangibaga. Iti lugar dagiti mono namang yan. Iti kadiigit ti baybay. Mabalin nga aramiden a resort para kadagiti paada tayo ababak nang. Well, eso na sumuratak. Anda karon napintas na may sana isla dagiti mangyan. Ano ka no tilamas kanda dumapay na agtao diti baybay. Awan sa kano ti am-am mo dagiti mangyan. Mabalin tayo asakupan ti islada. Gusto ti kunani siya. Kamoyo ni siya tapno isuro ni siya karagiti tao no anya ti adang tapno mapapanaw isuda na mangyan. Tapno masakop tayo ti islada. Saan kan amakidalos dito'y pagadalan, Roman? Agawid kan. Taamangan no agtudo. Aglugan ka pa'y itibal sa nga agawid. Inakarodan, ma'am. Agyaman tapalubusan dak na agawid na sapa. Amok ti anos kan rigat mo nga agapoy ti isla. Nadyak agkam mali. Sikapay lang ang tagtutubo nga agad-adal itay. Tida maanusan ti agbalsa iti bigat kan malam, ma'am. Agkalap da kanulangan. Saan dang entresado nga agadal? Panagkalap ka dilaang ti pagsapulan nyo itay? Wan, ma'am. Mabalin ti agbang kagigibantay. Ngam kay kayat dagiti tao ti agkalap. Tamayla ko da adagos ti makalapan da. Iso adida kayat ti agmula. Tamabayag nga urayan kasta ka di. Dahil tatipod no, ma'am. Pinadas ko tinagmula. Ngam binuras mat ti sabali a tao. Idi nakalugan nak itibalsa nga agturong dito isla. Adda na tan nawagak adak kalabapor. Agturong samat dito eh. Sapay ko na day di apong. Ama di kanon no adda maisarong dito'y agan-gan na ut. Kastamat ti istorya dagiti nataangan. Nauyong kano dagiti ganggan na at. Ang mga no delikado tayo kadagiti nakalugan iti bapor anakitam. Madanaga na kanon. Ang mga numaulit di kunada. Ang nagsagaba ini dagiti kapulyan tayo. Gapo ka dagiti ganggan na at. Marigaten da kano ngamin dagiti tapnao. Pagtrabahon da ida iti nadagsan. Dusaan da ti makita da nga aginanang. Saan tayo ngay palubos nga aramiden da kada tayo da abanag? Ganggan na at dalaang. Da tayo takin kukwa iti isla. Apayakas na ada ka amak mo, anak ko. Adda nakita kadak kalabapor iti taaw na nang. Ang mga nuganggan na utmat dagita. Kasano tayon at aga dito eh. Talaga kadi anaranggas dagiti ganggan na at. Wan kano. Adda imay idi. Ngam pinagbalinda nga adipon dagiti pada tayo amang yan. Ganggan na at da, iso da pa'y tinaranggas. Kaam-amak nuganggan na at nga agpaiso dagita. Adda armas da. Idin to taawan kada tayo. Bareng no saan da aganggan na at nanang. Kasano da kadi anak kapanaw idi. Adda ka din imay asoldado anang tulong kadagiti pada amang yan. At da siguro am-amu ng opisyal ang nagkamangan da, kat iso tinang tulong kadakwada. Mama, jak matan-awan ti dakkel a bapor. Adda ka din napananda, papa? Wan iha. Napandanang kita iti mabalin nga aramidan a resort iti maysa nga isla. Amoy, mama. Kaya't ko ti agbakasyon iti maysa nga isla. No daytay awan klase. Isu nga rod, nga ikagumaan ni papam nga agpaaramid iti napintas a resort. Wow! Nagmayaten no adda resort tayo iti maysa nga isla. Masigurado nga agbaligi ni papam iti misyon da. Asino ti nakakita iti isla, mama? Ada imbaon ni papa managbirok. Nadoktalan da nga awan pa'y titulo dayjay nga isla. Kaya asawan. Awan ti agnanaed at tao. Ada, ngem panay da nga ignorante.
Mangalap da kanulaang. Makitam ka di tidakkel ang vapor. At da ibabada ang babasit a rubber boots. Kaya't asawan na ita. Dito ayan tayo ti pagturungan da. Madlaw agan-gan na at tidaduma. Tapuraw ti kudil da. Ngam adamat kapada tayo ti kudil. Iso na lang tamadlaw a mistiso da. Natitirad ti agong da. Iya si dagtaman ti bilog. Tabarang saan daan naranggas. Sige. Ngam saan taon na yung umasidag. Amangan no pagaramidan da tayo ti dakas. Anya nga tatipanggap da kita. Taapay nga umay da dito'y lugar tayo. Obserbaran ta. Nay, adda lumugan kadagiti rubber boats. Hello, Rico. Anya ti madamag, di tanapanan niyo. Adam ni na kami, Tesla. Napintas, kanado ti laman sa tinadalam na pasat ti bye-bye. Mayat ka di ti view dita. Adaman tayo tasidag. Kanapintas amin ti buya naglawlaw. Anya kumaabuya dagiti makita dita. Ada nagduduma dit sura na nga rock formation at aglalaw. Mabalin ka di apagkakamangan to dagita abat bato. Babaan itirang tay a semento. Tapno mabalin apagpasyaran dagiti turista. Mabalin na unay. Mayat tinapanunot na isika. Ano lagi dito umay na turista? No anda pagpasyaran itirabaw dagiti rock formations. Mayat nga ro da pagkakamangan dagita a rock formations. Babaan itirang tay. Naibag ta si Mangpat kan iha. Imawag itay ni papam. Ada kanun nasarakan da na pintas nga isla. Nukas na. Makapasyar tayo ni ti maysa nga isla, mama. Mabalinta sumuro at babaan iti yate. Adamat kapitan amang itulod kadata ijay nga isla. Tapno sigurado nga awan mang kalaban kada tayo ijay. Mangala tayo iti ado nga armas, mama. Ilugan tayo iti yate. Adamat lalaki akadwata? Mayat nga agpayso day taan na panunot mo, iha. Adalakit di mangikaluya iti isla. Tapno agbutan dagiti tattao nga adda ijay, mama. Isu amasapon nga ipakita tayo. Anaturay tayo. Dahi taman ti kayat ko kan kaiha. Kasla man nakigubat apa nagpampanunot. Darasan tatyag subli ti porok. Masapo la pagsaganaan ta dagiti kakadwa. Taamangan na niya ti panggap dagiti aganggan na at. Agawaan tang ron. Pagandaran tan ti basit a bilog tang. Sapay basitan ti gasolina ti bilog ta. Pagandaran ta aging ga iti pakadanunan na. Makadanon tan tumit siguron iti igid sa maibos ti gasolino. Sa bagay, gaudan ta no may bus ti gasolina. Saan matkit di anak partak ngagpataray dagiti gangan na ut. Takas laboy-buyaan da pa'y taglawlaw. Kabayatan na boy-boyaan da dagiti dadakkel abat bato itaglawlaw. Darasan ta matyag paigid. Paandaran tangarudan ti basit abilog ta. Sige. Sapay ko ma. Ta umabot pa'y aging gaiji-igid. Oh, apay alangayo tinapabutnan. Dito'y titurungan dagiti gangan na at anagapoy ti dakkel a vapor nang. Ay napo, ilisin na kami kumangarod ka dagiti managdakdakas. Saan tayo paymat nga ammo no managdakdakas da, nan? Kastaman ka no ti inaramid idin dagiti ganggan na et. Simungad dalatan, kat pinapanaw da dagiti tattao. Isudan tinagyan iti igid ti baybay. Orayan tayo idano niya ti kunada. Amangan no agpasyar dalang mat iti igid ti baybay. No agpasyar dalaang, apay nga rod nga ada nagdakkel a bapor,
Kan ada pa'y rubber boat da sumangbay. Saan kayo ngagdanag? Siyak ti sumabat karakwada. Kukwayo ka di tinagtakdaran dagiti babalay dito'y igit ti baybay. Kuko ti gobyerno, apo. Diyo ka diam mo. Aginatang ni Don Rico daytoy nga isla. Anya ti kayat ti asawan. Ginatang ni Senyor daytoy nga isla. Isu ama demolish amin a babalay ditoy. Anya. Mademolish ko nam. Anya pa ngay. Isu ada kayo. Agbalkot kayon. Kat pumanaw kayon ditoy. Anya ti pamanak na kiyo. Ako kwayo dayto nga isla. Urayem. Taumay ditoy ni Senyor. Adda kan kwa na ti papeles. Dayjay ti pamanaknak. Ako kwa na daytoy nga isla. Anda pamanagnak. Nakukuha ni siya dayto na isla. Ato, ti papeles. Kitaan niyo. Kita man, senyor. Amo ka dili sika, ti agbasa. Sika na agtutubo. Uwan, sir. Senyor, ti awag ni sika kaniyak. Mono. Naglastog dahi ti apurang walakay. Inton kwan. Ato'y pa ti demolition permit ni da kami. Kitaan ni sika, no adda mo ni sika. Kada. Amangan no tila mang dilpat iti rugit ti ima ni sika ti amo ni sika. Ha? Ni. Adamat nga paisot ti tulo ti daga. Kan demolition permit da. No, kaya't yun napalubusan kayo nagkalapit ti baybay. Masapon na agbunag kayo na umuna. Karang iti graba na aramatan bagit agarami diti pasdek diti igit ti baybay. Mano ka diti tangdan ti agbunag, senyor? Kukuha ni siyak na ito na sila. Dagiti makipagnaed, masapon nagtrabaho ni iso na. Tapno palubusan ni siyak, nagkalap ni iso na iti tao. Kaslasaan mat anain kalintigan dayta, senyor. Agbunag iti graba nga awan tangdan. Saan na kaya ni sakti turad ni sika nagtutubo? Kaya't ka di pa ni sika ti agian dito isla? Wano papanhawan ka? Sigod kami dito isla. Apaya papanawan na kami, senyor. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TNTBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agigyan daruman iti igid ti baybay. Kat panagkalaplaeng, ti adda panagbiagda. Iti sabali abangir, baknang ni Don Rico. Ama isa nga agom nga Espanyol. Ado ti gayam kan koneksyon na nga opisyal. Kayat na atagikwaan ti isla. Kat pagbalinan na a resort. Impakita na nga ron ti peke at titulo. Kan demolition permit. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo. Ti